Luka bung 6. Sabbath thu a dotna. Huan hichi ahong hi a, Sabbath ni khat in buh lei ah a paisuak a, a nungzuite'n buhvuite a khiak ua, a khutpek ua nuaisiang in a ne uhi. Pharisai kuate hiam in, bangziak a Sabbath ni a hihsiang lou hih na hi ua, a chi uhi. Jesu'n a dawng a, David a gilkial lai a a lawmte toh a thilhih uh huai bangte leng na sim kei ua hia? Huchiin Pathian in a lut a, siampute lou ngal in a nek siang louh tanghou koihtuam a lak a, a lawmte kiang a a piak sam thu, a chi hi. Huan a kiang uah, Mihing Tapa zaw Sabbath Toupa ahi, a chi hi. Pasal khut zaw hihdamna. Huan hichi ahong hi a, Sabbath ni dang khat in synagogue ah a lut a, thu a hilh a, huai ah mi khat khut taklam zaw ana om hi. Laigelhmite leh Pharisaite'n a hekna ding a muh theihna ding un Sabbath ni in hihdam ding in a kisa hia kisa lou a sim et uhi. Himahleh aman a lungsim uh a thei a, khut zaw kiang ah, Thou inla, a lai ah dingkhia in, a chi hi. Huan a thou a dingkhia ta hi. Jesu'n a kiang uah, Sabbath ni in hih hoih a siang hia hih siat, hotdam a siang hia hih lup, kon dong ahi, a chi hi. Huan a vek un a en velvel a, a kiang uah, Na khut zankhia in, a chi hi. Huan a zankhia a, a khut a dam ta hi. Huchiin a heh lou mahmah ua, Jesu tunga hihdan ding a kihou ta uhi. Sawltak 12 sehna. Huan hichi ahong hi a, huai akipan in a pawt a, thum ding in tang ah a kuan a, Pathian kiang ah zan khua in a thum hi. Khua a vak tak in a nungzuite a sam a, a lak uah 12 a tel a, a min ding uh leng sawltakte a sa hi. Huaite Simon Peter a chih leh a unaupa Andrew, Jakob leh Johan, Philip leh Bartholomai, Matthai leh Thomas, Alphai tapa Jakob, Zelot kichi Simon leh Jakob tapa Judas leh a mansakpa Judas Iskariot ahi uh. Jesu sinsakna leh hihdamna. Huan amau toh a paikhia a, mun zang ah a ding a, nungzui mipite toh Judea gam tengteng akipan leh Jerusalem akipan leh Tura leh Sidon kholam a tuipi gei akipan mipi tampi tak a thu ngai nuam in a damlouhnate uh hihdam ut in a hong pai uhi. Huchiin dawinin sukbuaite leng damsak in a om ta uhi. Huan a kiang akipan thilhihtheihna a pawtkhia a, michih a hihdam zel ziakin mipi tengteng in amah a khoih a tum uhi. Hamphatna leh tunggikna. Huan a dakkhia a, nungzuite mitsuan kawmin a gen, Nou gentheite aw, na hampha uh, Pathian lalgam nou a ahi ngal a. Nou tua gilkialte aw, na hampha uh, tai ding na hi ngal ua. Nou tua kapte aw, na hampha uh, nui ding na hi ngal ua. Mihing Tapa ziaka mite a hon huat ua, hon pampai ua, hon tai ua, na min uh a hoih kei chi a, a hon paihmang chiang un na hampha ding uh. Huai ni in kipak unla, nuam in tawm un. Ngai un, van ah na kipahman uh om kihkeih hi. Huchibang mah in a pipute un zawlneitute tungah a hih uhi. Himahleh nou mihaute aw, na tung uh a gik e, na khamuanna uh na mu khinta ngal ua. Nou tua vahte aw, na tung uh a gik e, na gil uh a hong kial ding. Nou tua nuite aw, na tung uh a gik e, lungkham a kap ding na hi ngal ua. Mi tengteng in a hon phat chiang un na tung uh a gik ding hi. Huchi mah bangin a pipute un zawlnei takloute tungah a hih uhi. Melmate itna. Ka thu ngaikhiate aw, ka hon hilh ahi, na melmate uh it unla, hon hote hoihna ding hih un. Hon hamsiatte vualzawl unla, hon simmohte thumsak un. Biang langkhat a hon bengpa a lehlam leng doh in, na puan hon laksakpa kiangah na puannak leng it ken. A hon ngen peuh kiangah pia in. Huan van hon laksakpa kiangah ngen nawn ken. Huan mi'n na tung ua, a hih ding uh na deih bang zel un mi tungah leng hih sam un. Huan a hon itte kia na it un, pahtak bang na loh ding ua, mikhialten leng amau itte a it sam ve ua oi. Na tung ua hoihte tung kia a na hoih un, pahtak bang na loh ding ua, mikhialten leng huchibang mahin a hih zel ve ua oi. Muhnawn lametna kiang kia a thil na leitawisak un, pahtak bang na loh ding ua, mikhialten leng a ngeingei mu nawn dingin mikhialte kiangah a leitawisak sam uhi. Himahleh na melmate uh it unla, a hoihna ding un hih unla, lunglel hetlouin leitawisak un, huchiin na kipahman uh a tam dia tungnungpen tate na hi ding uh. Aman mi kipahna dan theiloute leh migiloute a hehpih hi. Na Pa a zahngaih theih bangin zahngai theiin om un. Midangte demthu hawmsak kei un, huchiin hawmsakin na om kei ding uh. Kuamah siamlouin sep kei un, huchiin siamlouin na om kei ding uh. Ngaidam un, huchiin ngaihdamin na om ding uh. Pia un, huchiin piakin na om ding uh. Hoihtaka teh a, hen gak a, sin gakin, let ne noinoiin na ang sung uah piakin na om ding uh. Noumau tehna ngei mah a tehsak a piakin na om ding uh ahi ngala, a chi hi. Huan a kiang uah gentehna a gen a, mittaw in mittaw mah a pi leh, a pi thei diam? A nih un kokhuk ah a kikhawm kei ding ua hia? A sinsakpa tungah nungzui a om kei, himahleh mi kuapeuh kisinsiam tate a sinsakpa bangin a om ding uh. Huan bangziaka na mit in singtum om limsak lou a, na unau mit a ninneng neuchik om mu na hia? Nangmah mit a singtum om mulou in na unau kiangah, unau, na mit a ninneng neuchik om hon lakhesak ve, bangchi a chi thei na hia? Mi lepchiah, na mit apan singtum lakhe masa in, huchiin na unau mit a ninneng neuchik lakkhiak ding chiantakin na mu thei ding hi. Sing leh a gah, sing hoih gah sia a gah a om ngei kei. Sing sia lah gah hoih a gah a om ngei sam kei hi. Sing chih amau gah chiatin a kithei hi. Min khauling nei kung ah theipi a lou ngei kei uh, loubuk lingnok lakah grep gah a lou ngei sam kei uh. Mi hoih in a lungtang goubawm hoih akipan thil hoihte a lakhia a, migilou in a lungtang goubawm sia akipan thil hoihloute a lakhe zel hi. A lungtang a dimval kam in a gen zel ngala. Inn lamdan nihte. Huan nou bang dinga ka gente hihloupi a, Toupa, Toupa, hon chi na hi ua, mi chih ka kianga hong a, ka thu za a zui peuhmah kua bang ahi ua ka hon ensak ding. Amah zaw inn lam mi in lei thukpi a tou a, suangpi tunga suangphum lem mi bang ahi. Huan tui a hong khan in, tui khauh in huai inn a khoh a, a hihling kei, hoihtaka a lam ziakin. Himahleh thu za a manglou, suangphum lou a, leitung maimah a inn lam mi ahi. Tui khauh in a huai inn a khoh a, a chim pah a, huai inn siatna thupitak ahi, a chi hi.